Утюхасырдынан сонуны көрөгөт студияга Виктория Федорова үлелибин. Илдар Ханайсы Николаев Республика Брабыталыстыбатыгар Джакускай маңнайгын өмірді қосқолатын боппроғын бұхарарға соруйды. Маны хакене аспетері білдерге Брабыталыстыба салалтатын етеніне кейін корат жағалтатын кітті Джакускайдағы аты Эрген колледжін Куранық сен тұрар жетін көрді. Осколаны маңны көрергетті. Оттон осколаны көтірері әбетер өріменнүрі өй ұстата бұхарарға жағайды. Санатан әттеққа оскола аспетуе 30 сылларғар тұтылыпыта. Харбақ тұрықты ақболын төреппіттерді ұчуталларда бұбапроғы тұрорсы. Кооперативный техникум дети облиген пока тоғын тұрар. Ол дега ремонт сайын бардағына, ромна балағына ен бастығы көнігер беге олы бұтын оны көсебек балар ол үшілгей болады. Беге оғылар бұт онына жақайын бұлырын билет в будущий ден бір ек черчетінен әлбақты кісілді бұттары. Бұ етер өлі қайысқатынан әлбақ оғаны джамет беге онына повар, идетегер, өрепеппейт, наға оғылысы бүлілер, онан кенілер өректері дегенді бұн. Тоға детаққа кабинеттері кеңнер, осколаға типовой тұту бұғытынан әме чугас. Россия национальная гвардия төрттемте 5 сылын етеніне бірабы бередіктерісі біленелеқ күстерік 210 сылларын Джакускайға бәлеті әтілер. Национальная гвардия составығыр күн бүгін түрөбі дойдуға беренелеқ, Хорсун саналақ, Джон Олықтоқ бұлағы онына бередігі соқуыны көрөтшілер күтті бір кейі күрді күлелелерін бәлеті әтілер. Бұл өрілеқ тәрәхіне кенлерге мақтал әғарды тылларын әттілер. Бірәне соқуын бұғынан 9 сүрін соруқтар тұралылар. Окурдук общество Кутал сок болотун, он на общественное вредение органчилахан кеттахан болар. Терроризм, экстремизм, удар оксуга кеттахан. Территориальная оборона комиссиягнигер кеттахан. Кырнысыны карбула органнаргар көмлөхүү болар. Кулын тұтар сүрбелті күніттен өрісті оларғар транспорт ұйығын атшатығықтыра. Ол күрдің бір бастықынан Джакускай аллара бәсті қайысқанан 30 тоннаттан ғырахан транспорт сұрыта тоқтытылуға. Оттон мұз ұстар бастықы күніттен алдын онны бүлі өрістерге, бүлі онны қалыма федеральный трассынан сұрыға қатшақтағынары келер яқтары. Бұ бол жоқтыру қаллан тұрғыттан онна мұз қалыңыттан көрін қамсатан олардан бер яқтарын сөп. Бүгін республика алты лұғығар тыл күйіруеден синоптиктар сабағалылар. Алдыңы онна нерінгіріға қарды, сүкіндіға 10 ағыз сүрбе үсметрі түргенне ақтик тылыры. Оттан Ленскеге, Лехмеға, Мирнеге онна сұнтарға, теніне кейін ұлыстарға 15-10 сәттеметрі түргенне ақ тыл түйірі күйтілілерден күні жылы кетен көрәтшілер сабағалылар. Республикаға өйде қораты қайдақ сайындары бұт ұтчақ көсті қанлық мобилінің сұғырылары тобылар туғалағы, нанографиян материалынан айылы бұт анал таңағы салғы қайдақ тұпсары қысөбі. Бұ аннады атын айтыларға ұтчат қамандалары қоруйдары кейс ин техническай түйілгеға күтталылар. Екатерина Аммосова сюжеті. Үтчат тауылыға стол күйін түмі тардар түйілгені тәриячілер аңғытылынан хакатуын дейілдер. Ору тондық түмсіюлер программистарға ананарам. Онтон бісіріғі техинческе наукаларға олығыран әдер жан көрудін ұрыттылар. Техинческе наукаларға тұғыланмыт күрақтығы түйілгеті күйар сетімінен ұйтылдар, маныға әдер жан қаманда әтерінен жа бірайық толғыды ұқтақтыр. Онны кенлерге анан үс қайысқадан сордақ берілдер. Бастықы сұрудағы энергетикаға сыған нақ болы. Амтық компания көрілі сылдер электростанциялар көйістерін қайдақ көйірді қадиен әдер жоны тоқұйдаттам. Ханы тұран университетка нанографиян материалтан арас тұғылағы оңыролылар лабораторияға чинчии тиген біспат. Эти лабораторияға доступ беребіт. Онна бұл оксид графена суспензиятын беребіт. Прямо на баночка ақутан. Кытачылар бұт, оны қаяндар қаддар эксперименнан дұу, үлілген дұу, қайдақ тұу қаян кендер тұхыр тұхаға нема оңырындар белеремеем предложение ұрықтақтыр. Бір сергек бірегі Виктор Махатыров қамандата ейтінердім. Оң бірес класс өрінәшті үбі қарчыны аған суаттан тұттарға өретер телефон сығырытын толқыдабыд. О, нүр кереті әрәрім кеге әлбағы білер әбіт. Есть уровни в игре, и в каждом уровне есть видео. И также не только видео, но и задания. После просмотра видео дается задание для применения теории на практике. Білі көрігі олыққа жың тұттылара ол тұғалақтен эксперт Алексей Семенов ұтчақы тұғайдам. Кенетерінен Джакускай соларығыр светофордары қолбауынға, ұлысалары сырдатыға автобуғынан аяңға саған технология кейден ер. Оны ұтчат өсті сайынарықтақ.
Оннук саң көрүүтүн Максим Платонов үлгеннем. Студент ол Бриегин ата өйдөк же. Ол ата телефон сыгырыдынан салаян, жени сылтагын сөйрүкетеген тәбиринен кол буугун арарагын. Бытын кнопканы да дагаягын барыта белем. Же онланы бейте функцияларда кидактыны бейте мандык функциялар. Бу кихе мандык олагон тупсарар. Сыты өйнен тобылыбыт үлелерден бастыңларын өйін билдер яқтырым. Онтан кулын тұтарайға мандық түхілгелері биологическай онна тыл науқыларығар туға яқтырым. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Чекускай. Тесірігер үленер атуппыт жан бар болан олық ұйгутауға арылылар. Сунтар олығын күйкейгер әсетті өніс астағы фермер қағайстывата бәйті бүтін ұчастық күрдік. Ольга Захарова сюжеті. Бир котоннок беккелетаны дилеге ресир болу дебиппит, бейте бүтүн участок курдук нирилен олурордой дебит. Сеттон 100 састах фермер Авдей Федоров кахайстуатын жоғыннақтык онна уелақтык теримбит. Белоннағыр пилораманы кыттөлелетен эби дохоту оңыстыр. Барда 100 бүйттөбе, онны білену, 16-та ынықтыран, 16-та табиақ бар болды, кей қапсанар болдағынан уеті ғур, олықтақ дейханы бүн. Кахайстыбаға төрюк сағаланан үйт саңа білленерер. Онан біліңгіте күнгі үсті илінен ұлар. Үлі қамнас күн бұланығыр тоқты абат. Уан алтын ақтырады. Күнгі үсті хатабыт. Оны бардың күн үскілі бүт. Авдей Алексеевич сылық күддегіс болан үләні қамнағы тәрейге күн жыл қамытын ұйынны қоңыстабын дейір. Оны оқа бұ Париж қоңығылы бұт бұлыргы барометр туғалыр. Үмденттен үйе барды дағыны кені құраңы ер, антын үмденттен алдыра тошқаларға түшті дағыны кені ардағы ер. Амыны құрайдың бұйы отты бұт. Оппытын түйі әке әйяқтақ Кырджағыз фермері бүкінгі икі бопрос мүнчардар. Кәскелігер сөйі ететін кенлерден кім тұтан қалыра. Оны күнне ағыта бүтін нәхелекке күйелуыта бұға түйен ұнағы ұлатығы күхалғата. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Жакускайга нуча дуобатыгар чемпионат түміктенне. Саңа бірабыланан Эрджонго да жақталларға да классическая программа қылғатылан берді. Эрджонго уанағы спортсмен күйін көрісті, бастықы местені ұзалдан тансылжар аңдойды гроссмейстері Николай Гермогенов сетісті. Иккіске амма спортсмена гроссмейстер Андрей Федотов тағысты. Үхіз бочуоттақ местені мен қаңаластан спорт мастера Николай Никаноров ұлла. Оттан жақталларға чурапчыттан аңдойды да гроссмейстер Матриона Наговицына бастады. Иккіске спортмастергар кандидат Юхебилюттен Даяна Кондратьева. Үхіз местеға намулуғыттан спортмастера Саина Попова тағыстылар. Күрәқтегі клабыны сүджет әтеренен сахымат онна дуобат бігігері геомутығар үрдік көрдірілі спорт интеллектуалны көрігі боларын бұ чемпионат өссі бігергетті. Бұ білген етіндік толқыдағын бар. Бұ өкші компьютерді бар дәе. Олғынан бұран өкші Оғадағыны, нәйліне дағыны бәлілері ұтыру реалына токүйдір кейі, токүйдір токүйі тобылдыра бұдан олыққы көмілігі дейінді бін. Оны бұ дуғат сайдығытына бігіге, бұ Россия тағығар дағыны тағыстақ бұдына, Россия қайып ғары регионыға тейдақ бұдына. Бо дуват аньютан мастикна хакалар аньюграген андай дугаттылар. Эмеже Кускайга жақталларға волейбол бастығы лигатын чемпионаты түміктеніне. Күріқтегеге республике 6 лұғыттан сүймердемет командалар күйін көрістілер. Оттон бұ күннерге аны Эрджонгоуына жақталларға 2 лига чемпионаты сағланы. Бүгінгі күнге көттерді оғы ер амма лұғын командаты. Биди көттерілі әйелдер миннер өйіне онына қорат қамандыта, Якуска қорат қамандыта. Оны кімдер бүгін бұхар сияқты ақтып, кім бастық өйткі сөйіз месте оларын. Онтан
Олкурдук мирине сүмердемит командата амма спортсменкаларын үсіккер санынын кыын бастыкы местен сетисте. Лопсая бастырын жокуускай мирине онна амма командалары күйін көрсі біттірі. Спортсменнер аны мусустары игылдылықта хытчат спартакиадатыгар кыттарға бәлененелер. Коллекционер ден ураты кичәне истинге илях кеманнык Джонтон бир дестере үйе бүлүлүгүн орохун хелеген улуктоого педагогический үлебетерене норвот мастера Наталья Кривошапкина болар. Наталья Александровна коллекциятигер 500-тен тақса бий тақаталанмат арасына шоқтар балылар. Сахасерин байын, долын, кораттарын, улустарын, өрістерін, культуратын, айылға қарысты болын темете, түмелілер, тәрілтілер тұстарынан үгіпі кепсейлер. Олы бір кеге интересті ажарықта болара олыққа интересі берер, тардығыны берер. Джон Нұрға туақ барын көрігін, джону әргені кітті білсеғын, білін дәкенгер, бұқасылаға Каннахат, каннатах, как будто не ветер, кематнан, каннара музей, ду театр, ду бар, мантам билихан, все. Холбру, я говорю, мана чол бандиан, сна чок меха бир бар. Араха муньер уратажаркта, кахайка, бир, кен туттар терлинен, букастер, сюнулахан, ихит скаба болар. Киндерге кальбите, туспа, устурила хабит. Боскаба мин эхем, катахап, Николай Спиденебис, бир атка, атастаспит. Урдуга, 2 метр, 8 сантиметр, кра, Джиа Баппат, Юрдуга Хулехтер, Скептера. Урата Тадьен, Кини Юхедол Бургар, Олманник, Тарагастер Беллер. И ты Тарагаска, Юрнкомис, Лоскалри, Лелеревти. Искаби Хетол Рухит, Араскими Кюрдурер. Оларен Букунимир Дисхрусталлартан, Кини Осалджана Хабати Хиттерин, Ордук Кюндюркетер. И это были те, чьи МТ Тутан Слас Литнен Мельере, Бубарга Далукостер. Потом читал Сусектон, без Слада. Мен тосту тутама угачи, онна ылан тутманна бурдук мелиячи, мелиян баран хуйтарга көйрөчи. Маны серге хампыт суута агарда кырыккалара косебетен орбут туо сихиттере онтан датын элпях, сорогун атылыхар атастахандалар. Келексетин каңатаргар бер сотурутагыта онча саңазна чогу куяр ситиминнің есакаста атым ден үйрүйдін үллэхінне. Василина Федотова, Дмитрия Брахов, Саха телевидениете, Юэхэ Билю. Бучаска сономы детинник.